Ala paduanimu ma songon on. Olo. Hape pas songon inda amang nangkiningan i. Molo ulu nian, mangelek ma hita tu raja i ulaulanta na dua. Olo ma. Takkihonta ma i Sipituda i, asa sada hita tu bulan ni ari. Jadi, jadi amang. Tong golean on hian nian i huri tu nasida. Olo ma. I do alai hutambai ma hatam nangkiningan i, rap ma hita mangelek ulaulanta. Olo ma. Makana nangkiningan i buat diskusi au dohot amanta kampung. Antong dia nama. Ala nga patajomku raut ni parhobasta. Aha nama sipatupaon si. Dia nga hupatupa i sangguna manang opat. Dua ma i tu Malau, dua ma i tu Pasaribu. Artina tetap ma i ganti ni ulu dohot ibu. Olo ma. I ma, annon tusi, taringot ni hulahula, singkop ma i molo nga rade roha ni hulahulanta manjalo sombanta da gitu. Olo ma. Jadi, paratu hita. Torus ma jolo tu boru siaboloranta mangan. Olo, boru siaboloranta pe sabotulna hian, ingkon lapan do di halak i. Jala ingkon pasahaton ma tu nasida nimu ma. Olo, hape. Ndang ro dope boru siabolonan nga beak tong horbo. Akuntas nimu ma. Adong pe tong siataan. Jadi, artina, ba taelek ma tong gellengta, dia ma na adong on, i ma taparsaulihon. Jadi hubaen nangkin amang uda saotik sallagan. Hubaen parhobas on, daong tapabaen ma hugoni buat be i ma na i ma na inna. Artina i ma na so pas ra, huhatahon nangkiningan i, molo sagusagu ni raja. Ingkon raja do hatana, anggo na mangalap jagal au tuson, ndang pola ro au. Olo ma. Alai molo mangalap jambar, ibaen na ro au tuson. Ala juhutta do juhut on. Olo. Ala ibaiba ni ompunta do kan i do nuaeng. Olo ma. Jadi, i ma ra tambana na sidohononku sabotulna. Ai ise hata hian on, sangkae on jambar sogot. Alai ala ndang isi be. Na adong on ma taparsaulihon, ndang i do nuaeng. Gabe, gabe, amang, gabe. Na asing nai ma ra sibagion ni raja, jambar dompak ma goarna dohot angka na tutua ni huta. Olo, olo. Masa i pandohan mi tulang, pasahat ma suda ula, sai alusi sana. Olo, alusi hamu ma tulang. Olo. Alusi hamu ma tulang. Ba ingkon i do tong dohonon. Olo, unang mundur hita. Mauliate ma. Jumolo hipas hita. Jadi di hamu saluhutna keluarga besar nami, amangboru nami. Las roha nami, masirarian hamu, jala masiparonian. I do na parsinta, marhite parpunguanta on, mauliate ma di amangboru nami. Tung na dia pe nangkin amangboru, siuli gabe-gabe, anggo hami sakeluarga. Na hot do hahata i, ba hot do na uli. Tung na dia pe hasahatan na sadari on, dos ni rohanta i sada tahi. Uli ma roha nami, songon i ma sahat. Mauliate ma tulang. Boti hami. Horas songon hami tong dohot boru siabolonan nami, asa alusi hamu angka pingkiran on. Boru siabolonan. Siamun do. Oh, mauliate ma di raja i. Aturan ni raja i tu hami, jangkal na denggan, taulahon ma raja nami, songon i ma sian hami boru siabolonan. Mauliate ma. Jadi tarsongon on ma ra di hita pomparan ni ompunta. Hita do ulaonta on ulaon ni Raja Dambaiton. Antong, taringot parjambaron, na rap dapotan hita, dapotan, lean on, lean on, lean on. Ia. Torus talean ma annon hulahulanta i. Talean ma raja ni dongan sahuta. Nah, anggo boru siabolonan dibuat ma imana, i nama i, sesuai tu parjambaronna, i nama ra ate. Olo, jadi, ba, dos rohanta, Sipituda i naung singkop di. Lagi dikarejoi. Anggo lagi dikarejoi dope, alai do, arga hian di hita, tarlumobi di angka natuatuanta na tinggal di parrantoan on, arga do i. Asa sanga hita jolo mangallang i, olo tabagi on, borhat be nama on. Pate hata. Olo tabagi on, laho be nama hita, anggo dua halak do hita mangallang i, boha ma baenon ma baen tangiang Raja Pasaribu on, manangiangkon on, ndang roha ma. Alai songon i pe, angka pingkiran nama na boi hubaen. Masalah paksa ma baen, paksa. Ege jo bapa anggo i. Tong nama hita pomparan ni ompunta do dipaksa, tajou sada borunta on. Laho manaruhon. Maksud tu bapa. Ndang masalah. Boha, tor bagionta ma on, laho be ma hita annon. Ho pe tor laho do, nga huboto i. Anggo Sipituda i nga jotjot huallang, nga tor ineng dohonmu. Bah, asa tabaen jo tanggapan. Unang annon masa Sipituda i, ompung gabe, sai dok roham. Laho na pangalompa i mangallang. Ndang songon pribadingku sude jolma on. Anggo au na ilek ho pe jambar sonari. Anggo Sipituda i an, ba, nga hupanepinepihon on ingkon allangonku i. Au ma i dohot. Ndang boi dua hali an be muse. I ma au ma i dohot. I ma, asa tabuat dos ni roha, anggo pangaranto ma jo mangalusi ba, pomparan ni ompunta. Memang lak tolu halak hita nian mangallang i. Ate, amangboru. Jadi mauliate ma di hamu angka na tutu nami na huroha hami. pomparan ni ompunta Raja Naiambaton na adong di bona pasogit on. Molo hami sian pangarantoan, molo na masa songon on sabotulna, dikokkok do hita angka na marhahamaranggi dison, rap do hulahulanta di raja ni boruboruta. Alai nga songon situasi dohot kondisina, nangkiningan hupatangitangi, ala songon i huroha tajom ni tuson ni angka raja parhobas. On ma na masa. Molo hami sian pangarantoan na adong saluhutna, molo tung pe ahu mangkatahon, molo boi tamba abangan on sebagai ketua, ba, dia ma na masa i huta on, jala na muli tabaen songonari, ba, asi ma roha ni Amanta Debata, jongjong ma Ibana di tongatonganta, anggiat dame na sumurung i, na tongtong na mian di hita na marhahamaranggi, lumobi nang di hamu na huparsangapi hami, hulahula nami Pasaribu dohot Malau, songon i nang di hamu boru nami Silalahi Sabungan. Molo tung songon i hudokkon hami, songon mengoki di sian pangarantoan, horas ma jala gabe. Mauliate ma. Mauliate raja. Baik, konsepna hanya dua buku ni hata i. Anggo na nidok ni bapa na bagas ia ni sian pangaranto soal parjambaran on. Kembali ma hita nangkin soal pangidoan. Dok hudok, molo tong tabagi on saonnari, nangkin pitu do unang bapa da. Molo songon Sipitu Dai, songon au hudok nangkiningan, dang i, sian nantoari pe komit do au disi. Di bagas rohangku. Iya kan? Bangkit do abang on. Iya kan? Tapatibu dainna do. Iya kan? I do parro nami tuson. Rap ma hita mangallang i ma do. Oh, rap ma hita mangallang. Oh, jadi alani, molo tapatibu pe anggo au mandok, nang patopi sajom nai. Au tor songon i do, tor patok do buat poin, ompung gabe. Nang patopi sajom nai. I do maksudku. Alani, balok ma tu ketua nangkin, ketua muata Raja Naiambaton, pasal Raja Naiambaton, ya. Bagaimana tadi perlu. Jadi songon i, Bang. Khusus masalah, atur hamu ma asa boi denggan. Nang pe nunga didok nangkin soal na sedikit teknis, alai tetap do boi padenggan, asa boi adong solusi, alai sudah mau solusi habolongan, sudah main rap do hita. Atur hamu ma denggan asa boi terjadi. Khusus masalah Sipitu Dai, Sepenuh hati minta apa-apa ini. Masa ro hita tuson tinggalhononta be. Jadi asa ro hamu ma annon masalah teknis, asa boi tapaintis Sipitu Dai. Molo nunga tapalambatonmuna do angka teknis-teknis na asing, alai sepakat hita tallang ma rap Sipitu Dai. Ini ma. Jadi teknisna ra ma uda. Dang i? Hubereng on, adong jagalaon di ba marpalastik. Dang i do? Jadi na sidohonku, painte ro Sipitu Dainta an, hupasahat hami ma tu hamu boru Sihabolonan, jaljali hamu ma sude na adong on, alap hamu ma palastik kantongan, isi hamu ma imana pukul rata tu sude, ingkon dapot ma hita na hadir sude ison. Unang adong be misalna marsurung-surung be, adong na 2 kilo, adong na 3 kilo, adong na satonga kilo. Na penting hupasahat hami ma tu hamu boru Sihabolonan, ndang pola ajaran nami be hamu isi, nga iantusi hamu, alap hamu ma palastik kantongan, molo na 50 do hita hadir dison, baen hamu ma 50 palastikna. I ma ra tambahana saotik teknis. Dia songon on tambahana saotik nai. Anggo dohononku do. Sungkulan nama jo bah, songon on. Taringot tu harahiri nangkaningan. Dihargai sada tradisi. Boha do suruhanta tu ise do nangkaningan i. Molo hubege informasi, ai pa di pos ketua panitia. Nunga be? Olo, olo, iya. Asal ma. Jadi ma. Ya, ala tapi dipastikan lah, Pak. Pastikan dulu. Iya. Alai anggo informasi na hubege dison. Kalau mangkarejo ma hamu tulang. Olo. Maksudku, mauliate ma di raja i. Sambil hita paimahon Sipitu Dai, laos marudut ma nian dohot borot ma. Oh, denggan. Olo. Asa tapersiaphon on. Olo. Taringot adat mambuka borotan, ai ndang mungkin be ison marsuhut. Olo. Harus ini sekarang. Gajuk tuson, ulos sada, miak-miak, boras pir, miak-miak, anggir. Tiar, anggir, molo so adong pe anggir nga. Nah, ringgit tuson. Rosa, rosa, rosa. Hita boru, hita boru. Sini. Santabi, santabi jo, amang boru. Santabi jo. Manggora na tulang. Adong nama mangahatona. Molo borotan on ndang adong aha do goarna, waktu ni on, robu-robuan ni on ndang adong. Adong do. Jadi songon on. Molo robu-robuanna pasien ma nidok ni natua-tua, paling sedikit 1 minggu. Molo adat na jolo, ingkon sampe malos disi do i. Alai manang na malos disi pe i, ala so mungkin be hita hasuhuton, hape ingkon paborhatonta do tong borunta. Tamba hita tangkon da, ingkon gabe. Ai boha ma be tong, nga hita be tongtong na mangulahon. Alai anggo borhat-borhat na mambuka on, ingkon paborhaton do. I ma rupani alusna. Bisa mangula i nimu. Hita pomparan ni ompunta. Olo, baen ma. Molo au mangido tu hita saluhutna. Tapasinggung ma jo. Di penonton ulaon. Molo tung pe holan panitia dari Samosir on, ulaon i, harus maruhatta. Songon i ma pangidoanku sebagai koordinator adat ni ulaonta on. Mauliate ma amang. Amang ma sebagai seksi adat ketua secara nasional hami wilayah na taulahon on. Na biar au marsogot, borhat ma ho. Tujuanku dirim do. Anggo amang ingkon laho nama tu parantoan. Laho mangula on, boha on muse. Molo didokkon amang ma. Dok ma. Wilayah na dison on. Laho mangulahon i. Disi ma biar ni rohangku. Jadi, alani, ingkon titihon ma ari contohna, ari adonan hita, ari adonan. Jomu boru Sihabolonan, ai tugasna do on. Parnatua-tua ma. Di ma na huabiari amang, boha laho tarpaborhat tor saonnari. Demi tugas, hupaima pe saminggu nai so. Asal ma na songon i. Coba. Bege hamu boru Sihabolonan, dang i. Koordinasi hamu dohot partolping, dohot pardia. Ai i do i. I ma, songon i ma amang. Asal ma na songon i. Jadi, adong tambahku saotik tu salai. Na sanga taula ma, adat. Jadi, molo hupikir nangkin, adong dope robu-robuan na saminggu. Kita ikuti lah. Asa selesai on dohot bagasan las ni roha. Asa denggan. Angka na hurang pe nangkin, coba tapadenggan. Molo pos sonari, ndang silangkahonon dope, patorushon ma on ulaon do. Dan angka alamat na denggan do sude. Angka alamat na denggan. Tanda-tanda di hadengganon. Memang mandapothon hadengganon i selalu marungkil, marungkil segala macam. Sepanjang bisa kita atasi, atasi. Bersedia ibana saminggu pe hupainte olo. Artina i bagasan saminggu i titihon ma ari, dia ma na denggan, baen isi ma i ula. Koordinasi ma, alai wajib tetap koordinasi. Mamotong ma muse. Ala hakna do i, mambuka i. Menurut au, molo taetong hari, robu-robuan ni on 7 ari. Berarti jatuh tempo ibana tu hari Sabtu. Iya, betul. Hari Sabtu ma taulahon. Olo. Asa tor iboto mempersiaphon waktu na baen hamu. Jadi songon i do pasahaton songon ari tu hamu boru nami, boru Sihabolonan. Bege hamu jo hata on. Anu si, bege. Las songon i do pasahaton tu hamu songon ari. Hari Sabtu, borhat ma otak. On ulaonmuna do, tugasmuna do. Asa renta hamu ari Sabtu dohot angka persiapan ni on. Ate, ai ma tugas tu hamu. Ai sabotulna tugas i sabotulna sian na mamulai, sian na mangujungi do ulaonmuna, pola sidohonon tu sabotulna. Alai ala naung tartaringoti songon ari, asa ingot hamu, ari Sabtu ma tabuka. Ate. Gabe raja nami. Time ma hita jam 8. Oh, ari Sabtu. Alai songon on, tambana muse tu hamu boru Sihabolonan nami. Au ai do rohamu, ala gabe hira naung manortor tingki hita maniti ari na nangkaningan i, dohononku tu hamu, sangap ni panjalohon adat taringot tu na mambuka lahatan i ma jalo hamu. Pola roha, nirim rohamu. Umum ma marsipanganon do hita tulang, manang adong be songon i, tong tutu hata, ate. Ala do huta nami da. Gajuk borhat-borhat i ma da. Oh, ate. Nang pe hundul hita. Badang da. Sada nai sisungkunonku, asa clear da, gitu. Sungkun tu ketua umum na maura. Molo dung iumpat borunta na borhat. Las tusi sude. ma tu ahu, molo sebagian on parhitean ni on. Sendiri dan karena kita tegas, bulan pengurus, molo pengurus on ndang boi jalan. Ro ma alusi, Amang Uda. Alusna, songon amang nuaeng, songon seksi ketua adat, martanggung jawab ma amang disi, molo dibuka no, manang na uli be imana amang, na uli na denggan ma i. Jala molo dung sae robu-robuanna, molo i do hataan, baen ma, husuan ma baen, ektor ninna hasuhuton di molo ulaon songon on. Molo dung menos imana, baen ma, baen ma, husi sampingan ma baen. Nga ure be tiur. Ure sudena ni, paula une ma goarni. Olo, i do i, Bang. Ndang pola. Awe, awe mendok. Olo, Bang, Bang. Olo, Bang. Asa boi denggan. Olo. Aman, boi denggan. Iya, betul. Toe ma. Apa, kari, ai dua tau ma, kari. Tole, tole. Roberto. Ini plastik, ini. Ini plastik. Baik, Pak, mau share ya, Pak. Elang gelleng on, apa spion? Ahu na tor laho pun gabe, lok jo ibagi susu. Nang masalah gelleng. Nga boi be hamu annon dua plastik ibaen. Ampung gabe. Dong, dua plastik ibaen. Ahu dia do, amang. Manang kusi ma hita, sude hita. Dengan mo, di mana mau sampai hita bilang. Kira ma jojol ma. Nah, nah. Oh, masa apa juga baru ula-ula i? Oh, iya, itu, itu. Nodok, nodok kan? On ni ganti ni aha, ganti ni ulu. Ulu i. Ulu do i. Olo. Ulu do i. Ini ma 80 nangkin on. 80 potong. Olo, on aha. On ma na tu hula-hula, baen, baen, angkat ma. Baen, baen, baen. Ganti ni ulu. Sude, sude on. Sude, sude. Oh. Oh, lo itu na, lo, amang. Aku bereng jadi kuda ya. Ah, ngereng balga memang. Sarupa. Sarupa do balga na tu. Sarupa. Olo, sarupa sude. Iya. Nah. Oh, pas ma ni. Jadi ma raja nami. Di hula-hula nami. Opat, opat di tulang. Raja i Malau, songon i nang raja i Pasaribu. Jadi molo songon i, Salpu tabagi, ingkon mangan lak sipidai do hita. Jadi, sangat ma raja i. Baen, pasahat jo parjolo tu Malau dua. Dua do on. Oh, on ma, ulu, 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 sada, sada. Sarupa, baen dua palas. Bereng, sarupa. Raja Malau. Ima, pasahat ma jo parjolo, Malau. Na dua i, ya. Oke. Au dulu ma tulang di lingkungan. Meja tolu. Dua Pasaribu. Foto plastik no. Nang masalah. Aha. Raja, raja turpuk na ison. Angka ma do. Ima raja turpuk. Duh. Apa? Iya, baen ma. Ima, baen sada sibut. Olo. Itu ya. Om ma. Iya, baen. Om ma parjolo na tuatua ni huta. Adia raja i. Pasahat tu raja i. Jabar huta, bo. Olo. Tuatua ni huta ni on. No, no, mang da. Mang da tuatua. Baru aha dope, jambar ni husi. Baru. Jambar ni alaman. Ayo, alaman on, alaman on. Baen sada rusukna i, ai boto ho i, amangboru. Ia, baen sada rusukna i. On ma, on ma. Tambai dagingna i, tambai dagingna i, ba. Ah, mabagot hita pake. Ingkon do, raja dia ma. Bege tu na tua-tua. Raja on di. Bagi tolu ma, bagi tolu. Ena sanona do tu ho, holan sibuk na inna. Ndang bagi tolu, langsung putus-putus ma, ba. Langsung balas ma, ba. Berarti tolu ba ini, ba. Iya, tolu, tolu, ba. Tolu, tolu. Iya, pasti tolu. Olo. Ima. Baik, bagus. Baik, bagus, baik. Ima, songon i inganan on da, ma. Olo. Baen ma jo raja ni turpuk na adong dison. Imana pe annon mamboto imang na hudia i. Olo. Manihuruk dohot air. Baen dua rusuk i, baen sibukna. Dua sibukna. Baen dua rusuk i, dua sibukna. Ah, ni on ma, ni on ma, ni on ma. Ndang harus manihuruk dison. Oh, mangan, mangan, ya, ya. Jalo, Bapak. Pemerintah setempat, terlangsung namanya. Kepala desa. Hakam, hakam. Dia hakam nangkaning. Ndang i hakam. Ndang i hakam. Kades Tomok dohot dos roha. Ndang pola Tomok, ah. Ndang satu Tomok. Ah, oke ma tu kades. Na tu kades di. Ndang, molo boi asa boi plastik i, ia aha nian. Asa boi. Jadi songon on ra, ompung babi, ro ma jo. Molo songon na didok monter na adong do deba. Na hudok, na ro ni torop ni angka hita, las rohanta kan i do nuaeng, daporan di pandohanki. Olo. Pasuman ma, i do maksud. Ima aha, aha do nangkaning. Lek tu kades, Ibu. Kades. Pemerintah setempat. Baru. Aha, hau jouhon. On ma jambar tu pemerintah setempat nimu ma. Iya. Jambar tu pemerintah setempat. Ah, lek ma tu dos roha. Dos roha, desa dos roha. Itu perempuannya. Tapi non bersama do begini. Baen ma jo tu pala. Ate, parjolo ate. Annon ma i. On ma jo i. Oh iya, dengga. Olo, satu borok kain atau? Olo, molo na i ma be, kan i do. Torop hita mangallang. Torop tiop plastik i. Dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Pitu, pitu. Pitu angka boru raja i. Olo. Buka ma plastik. Baen sitolu-tolu. Ia adong do asa jagar. Ima. Perbagian jo piga nangkaning ibarat kopi. Pitu do. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu. Ualu, ualu. Angka ina do. Angka ina do, tulang. Ina pitu. Pitu. Atau baen hamu pitu, pitu. Nga, nga, anu, tulang. Dua. Nga adong be plastik sana. Tolu. Dia, dia. Tolu. Tolu. Nah. Opat. Tinggal baen, tinggal baen. Patamba. Ayo, saya nak tugas itu lagi. Ya. Nga. Aku suruh dia. Nga, nga, nga. Lima. Lima. Anak itu lang, ha? Oh. Cuma malas dikit saja dia gudang. Tahu lapor, ada deh. Nah, iya. Oh. Akan aron. Olo. Dua nai, dua nai jo, dua nai. Asa adong pe, radi. Coba. Nah. Pas. Pas. Baik, baik, baik. Oke. Tanggalan ni gudangna. Tanggalan ni gudangna. Malo ma hamu. Tolu nai, tolu nai, Pak. Tolu nai. Malo ma hamu, malo. Tolu nai, ma, ma. Sada nai, sada nai. Sada nai? Enggak, atas be. Atas be, Bang. Polisi hamu. Di parroha, bolo adong dope asa, bulu sulung dope asa. Tang do, itu bagi, Pak. Nah, ini harus ini, nah, ini. Baen ma jo 60 plastik. 60 plastik, baen ma jo 60 plastik. Tapi jo nggak boleh. Angka holi on pasti. Ayo tinggal di holi on. Nah, langsung campur ke holi. Ilyas, sawat mauliate. Gor, gor, gorga. Enggak, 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 enggak siap. Terlihat, terlihat main apa? Betul, betul. Betul, betul, betul. Yang nama bagi om, balik kopi bisa sana on. 60-an. Baen ma 65, aso pas. Apa nama bagi, baen ma 65. Ama tokkal sumaro sian i. Ini bagi, Pak. Ima jo bagi. Not, not da tulang. Olo. Ate, boha do kira-kira tani bari boru siabulunan on? Oh, nga ibaen pe? Oh, nian dia tadi. Pamorang ima gati. Jadi di hamu boru siabulunan. Gabe, gabe. Sarupa do hamu boru siabulunan nami, pinompar ni Silahis Sabungan, tarlumobi Sipinta Haumasan, on ma jambarmu ate. Na adong di desa, di luat na, desa na ualu. Unang marsuhut di desa. Pasirap, pasirap. Ale nion, sanom, itamba ma tong sian on. Unang ma otik-otik tu baen. Jolo, ris ma jo tulang. Olo, jolo, ris ma jo. Olo, baen ma. 60 tulang. 65, Kak. 65. Ale, Amang Tua, sekretariat panitia Samosir inna, bah. Si Tomo. Si Tomo. Iya, lobi 60 baen. Oh, iya, sa tabaen lobi 60. Ima non. Jolo tabaen pe non panggoraku si parjolo, ketua pesta. Nang i. 28. 29. 30. I do da. I do. Molo na ibagi pe tok tu angka. Satonga mik do hita, sata misalna. I do de. Ai au pe hudok ataki. Ndang adong maraha. Hudok ataki ndang adong pandapot ni. Iya, halus aku lagi. Kira na tarjolma do imana ni rohangku. Ala sesuai kesepakatan ra nantoari tu petugas ni jam 8 nang sala. Tapi setengah pitu, jam setengah pitu nggak sama juga. I do tong ki mambaen. Ai abang kades pe ro nga. Selesai, bah, ator i karejo hamu. Iya, bah. Ai butuh baen anak ni dia do. Karejo do pe. Karejo do pe tulang. Ia tor pe tulang. Alana na manjalo on nangkin adong do maronop halak. Legi do memang tongan. I do. Ai na 60. Ai na 60 pe. Masa 60 lagi.